Dan ki pei ou trouv enn Attorney General telefonn ADSU anplin dan enn loperasion pou enn zafer trafik Subutex? Dan ki pei ou trouv enn PPS intervenir avek biro Premie Minis pou fer enn pasez Subutex gagn akse dan salon VIP, kot kouma ou kone, pa ena kontrol ladwann? Dan ki pei ou trouv enn trezorie enn parti politik al negosie kontra pou aste gro pwa ek grin sek? Dan ki pei ou trouv enn kontra 10 miliar roupi, setadir 10 000 milion roupi, pou konstriksion laeropor alwe san apel dof? Dir mwa, dan ki pei ou trouv kontra pou aste prodwi petrolie, pou donn 500 arpan later a enn konpagni etranze res enn sekre deta? Tousala pase dan nou pei Moris. Tousala pe arive akoz gouvernman Navin Ramgoolam ek Lalians Sosial. Frod, gaspiyaz, piyaz, koripsion finn propaze kouma lakangrenn dan bann minister, bann kor paraetatik, bann minisipalite. Bann ti kopin finn vinn bann gro kokin, bann gro rekin. Ou, ou pe atann depi 5 an pou gagn kat pers later pou konstrir enn ti lakaz, alor ki festival later bor lamer pe donn bal, bann proteze politik pe gagn later par arpan pou fer tou kalite biznes. Ou kone ou, zame avan frod ek koripsion ti ariv sa nivo la, e se bann fami vilnerab ki pe pli soufer. Ou rapel ziska lor dibwa ek tol pou bann fami mizer zot fer tranzaksion dan trust fund. Mo sir, ou rapel lafer Boskalis dan lepor e skandal latab bazar dan minisipalite Quatre Bornes. Zordi, si ladrog ek Subutex pe fer otan ravaz, se parski ena proteksion politik ek koripsion. Mafia Subutex pe fer plis ki 6000 konprime rant dan nou pei toulezour, pe organiz levazion Katerino ek pe exekit dimoun kouma dan fim. Tousala pe pase dan nou pei Moris, alor ki ou travayer, ou finn perdi ou bann drwa kouma severance allowance avek nouvo lalwa travay, alor ki konsomater pe trouv zekler avek ogmantasion pri ek lamizer, ladrog ek tou kalite zwe pe fer boukou ravaz sosial. Be kisannla ki oblize sibir lepo kase pou tou sa gabzi la? Nou tou, mo bann frer e ser, tou bann salarie, tou bann kontribiab, ziska nou zanfan pe soufer. Akoz samem nou pey tou kalite tax. Akoz samem nou pey lesans, diesel, biye avion pli ser. Ou rapel skandal Heading dan Air Mauritius ek STC, kot ou konsomater pe bizin peye pou sa bann linkonpetans la. Kot nou pe ale? Nou pei inn vir anba lao avek Navin Ramgoolam. Bizin donn Navin Ramgoolam ek so gouvernman enn koreksion le 5 me. Mo donn ou randevou le 1er me Port Louis e pa bliye vot pou trwa kandida diker pou enn nouvo Lil Moris. Pou enn elan nasional e enn volonte politik, pou bann aksion fort e kourazez, pou konbat ladrog e Subutex, pou anpes proliferasion ladrog, pou enn konba san relas e san mersi alankont de mafia e trafikan. Se nou, Lalians Diker, ki pou fer sa. ADSU pou ena plis de mwayin pou so mision. Pa pou ena intervansion politik pou anpes lapolis fer so travay. Servis prizon pou inplike pou konbat trafik Subutex. Sirveyans lor por, aeropor ek lakot pou vinn strik ek efikas. Enn kanpagn nasional e permanant de prevansion kont ladrog pou inplik tou bann Morisien san distinksion. Ladrog, mo bann frer e ser, li amenn a la dekadans imenn. Pou ena kreasion enn minister de la solidarite. Avek kooperasion ant nou e bann organizasion internasional e le gouvernman etranze, nou pou konbat pou vinn vreman efikas. Pou konbat lakoripsion e skandal, bizin bann aksion vigourez ek lavolonte politik. Lalians Diker pou pran bann mezir korektiv pou retablir lakonfians ki'nn fini perdi dan l'ICAC. Amannman lalwa, li pou nou priyorite. Atribision National Procurement Board pou alokasion tender pou redefinir. Pou ena vre transparans pou latribision kontra piblik. Declaration of Assets Act pou amande pou kouver konseye minisipal, vilaz, distrik, o fonksioner, o kad bann kor paraetatik e osi prezidan bann konsey dadministrasion nome par le gouvernman. Bann kor paraetatik ek konpagni kot Leta aksioner mazoriter pou bizin reponn a direkter de lodit. Pouvwar Public Accounts Committee pou ogmante sou nou gouvernman e li pou exiz bann explikasion pou litilizasion abiziv e gaspiyaz de fon piblik. Enn institision parlmanter parey kouma Public Accounts Committee pou azir an konsertasion avek direkter de lodit ek lapolis e dan bann ka de koripsion. Pou ena apel dof lor later de Leta e pa zeometrik. Mo bann frer e ser, Lalians di Ker donn nou lagaranti ki nou gouvernman pou konbat trafik ladrog, Subutex, koripsion e nou pou aret bann skandal ek lapolitik de peti kopin. Randevou le 1er me a la minisipalite de Port-Louis. Le 5 me, vot blok Lalians di Ker. Le 6 me, nou selebre laviktwar. Mersi e bonswar.